En el corazón del África Oriental, donde el amanecer pinta de oro las interminables llanuras, y el viento susurra entre la hierba alta, se extiende la Reserva Nacional Masai Mara. Allí, entre los ríos serpenteantes y las sombras de las acacias, prosperan algunos de los animales más extraordinarios del planeta. Cientos de especies conviven en un equilibrio tan frágil como perfecto. Elefantes que avanzan con calma, los búfalos con su imponente presencia, y sobre todo, los reyes indiscutibles del Mara, los leones. En estas tierras reinaron y se forjaron algunas de las dinastías y coaliciones más emblemáticas. Poderosas alianzas que dominaron territorios, levantaron linajes y dejaron una huella imborrable en la historia del reino animal. Y una de las coaliciones del pasado es la formada por los viejos machos Sopa. Hoy su legado sigue vivo. La sangre de aquellos grandes reyes aún corre por las venas de una nueva generación, jóvenes herederos que comienzan a escribir el próximo capítulo del Mara. Los Rongai Rockers. Ancestros. Hace muchos años, en los vastos pastizales del Masai Mara, una poderosa coalición gobernaba con fuerza y determinación. Eran conocidos como los viejos machos Sopa. Una coalición conformada por 3 machos, cuyo territorio principal abarcaba el valle de Sopa o Lolamutian, y dominaban el orgullo Sopa, del que tomaron su nombre y su legado. Durante años, estos machos mantuvieron su reinado con autoridad, enfrentando desafíos, defendiendo su territorio y dejando su huella en la historia del Mara. Su tiempo hace mucho que terminó, pero fueron ellos los progenitores de una línea de sangre, que con el paso del tiempo, daría origen a nuevas generaciones de guerreros. Y algunos de sus descendientes serían los viejos machos Black Rock, también conocidos como los machos KWS. Una coalición temible, formada originalmente por 4 machos, Bena, Longo, Orkini y Short Tail. Nacieron en enero de 2011, según el programa de conservación Mara Predator. Los 4 hermanos crecieron bajo el reinado de sus padres, y en su momento, al igual que otros leones machos, también enfrentaron la vida nómada. Incluso en ese tiempo, cruzaron caminos con machos rivales, como en la ocasión en que fueron ahuyentados por una de las coaliciones más legendarias de África, los Nots. Durante su reinado, los viejos machos Black Rock controlaron una amplia extensión de territorio. Se menciona que llegaron a dominar los orgullos Sopa, Black Rock y Sand River, en donde dejaron descendencia. Pero, como todo en la naturaleza, su tiempo también llegaría a su fin. Y así como los Sopa antes que ellos, los viejos machos Black Rock dieron paso a una nueva generación, destinada a continuar su linaje y su rugido en el corazón del Mara. De aquella etapa de lucha y supervivencia, surgió una nueva generación que heredó su fuerza, su coraje y su instinto de conquista, los Black Rock Boys.
Hijos de los viejos machos Black Rock, estos jóvenes machos crecieron bajo la sombra de sus legendarios padres. 5 hermanos nacidos en agosto de 2017, en el orgullo Black Rock. Una coalición joven y prometedora, destinada a continuar el legado de sus ancestros. Sin embargo, el destino, y quizás también la intervención del hombre, cambió el rumbo de su historia. Y de aquellos 5 machos solo uno permanece hoy con vida, Olo y Mina, el último Black Rock Boy. Los herederos, los Rongai Rockers. Hoy el futuro del linaje de los Black Rock Boys descansa sobre los hombros de sus hijos mayores, una nueva generación que comienza a abrirse paso entre las sombras del Mara. Una prometedora coalición, que al igual que sus padres, está conformada por 5 jóvenes machos: Olonkera, el líder, Orongai, Ololtapata, Lepillayoy y Kidongoe. Los 5 machos nacieron en el orgullo Rongai, y Olonkera, el mayor y actual líder, vio la luz alrededor de 2021, mientras que los otros 4 nacieron al año siguiente, en 2022. Estos hermanos crecieron bajo la sombra de sus padres, observando, aprendiendo y absorbiendo las lecciones que solo la vida en el Mara puede enseñar. Y de ellos heredaron la astucia, la fuerza y el instinto para sobrevivir. En la actualidad, ya convertidos en jóvenes nómadas, recorren las vastas llanuras de la Reserva Nacional Masai Mara, extendiendo su travesía incluso hasta los límites con Tanzania, en busca de un territorio propio y de un futuro que conquistar. Como nómadas, estos jóvenes machos deben cazar por su cuenta, enfrentando cada día los desafíos de la supervivencia. Y lo han logrado, pues hace unos meses, en una demostración de fuerza y coordinación, derribaron un búfalo, un logro notable para leones de su edad. Sin embargo, el festín no duró mucho. El olor de la carne atrajo a los machos dominantes Chongo y Kosoke, quienes acudieron al lugar, ahuyentando a los jóvenes y reclamando la presa. También han tenido encuentros con otros machos, como el solitario Orquiricoi, a quien lograron ahuyentar, mostrando así los primeros indicios de su potencial como futuros dominantes. Pero no todo ha sido victoria. Hace unos meses, uno de ellos fue visto herido, y se presumió que pudo haber sido herido por los machos Kazkaz o los machos Inselberg. Algunos de ellos también fueron vistos acompañados de hembras, una señal prometedora de madurez y de lo que podría venir. Hoy los Rongai Rockers representan una nueva generación, que crece entre desafíos y esperanza, una alianza forjada en la adversidad, que podría en el futuro convertirse en una de las coaliciones dominantes del Masai Mara, y así mantener viva la herencia de los Black Rock Boys.